Keieu oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal souradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni Pohn-orok Soukohn Pohnpei, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isohnahnken ko, wauneki sapwellimar likin, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh e pid FSM Joint Presidential Inauguration de kasarawien weliepen FSM kan. Wehin FSM ketieng nan doadoahk en Joint Presidential Inauguration de kasarawien President, Vice President, oh FSM Congress ni FSM Congress Chamber, me patoh Palikir ni Sulai 26, pahr 2023. Oh theme de oaralap en inauguration wet katitiki ni patohwan wai, Our Unity is Our Strength and Prosperity. Me kak kawehwehdi ong ni mahsen en Pohnpei, sapwellimatail ehupene wia kakehlapen oh keirdahn sapwellimatail wehi. Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, me patohwan wia sakaradahn kasamwasam ong koaros me ket de patoh nan kasarawi wet oh nan ah tungoal sakarada, e patohwan sakarakihda ni sansal me Pohnpei inenen kapingki ah kak wia host de pwehl ong doadoahk kesempwal wet. E pil patohwan weliandi Pohnpei oh kasalehda me koapworopwor oh likilik laud mie pohn Simina Palik Administration me ehupenen doadoahk en katengahwei wehi wet mwowe pahn inenen soanamwahu. Kasarawi wet pil wia ansou mwahu ehu ong tohn wehin FSM en kak ketin kupwukupwure, kamkamana oh loalopwoat ong shared visions de oaramen oh pwukoa kan me kin kadokpene de kihpene tohn wehi wet. E patohwan sair kaweid pwoat sang FSM former President Toshio Nakayama, me patohwan me wehi wet rasehng iahia ehu me paliwar ehute ahpw poahsoankihda sangasangen pohkai, oh ire wekpeseng kan me mie re sohte katohre kitail peseng ahpw re sewese kitail en kak keirda ni soangen mwohmw tohto. E pil patohwan kapingkihong irail weliepen wehin liki kan me iang patohng kasarawi wet arail tungoal pwarodo me wia kasalepen utuht oh ehupene me kin poatopoat nanpwungen irail oh FSM. E pil patohwan kapingkihong tohn wehin FSM sapwellimarail oh arail tungoal utuht ong ni apwalipen doadoahk kan me kin kolokol oh katengah wehi wet. Pwehki met, e pil patohwan kaongohki koaros en nannantihwei oh sawaspene ong ni doadoahk kan me re kin wia pwe wehi wet en kak keirda mwahu ong irail dien mwuhr kan. E patohwan, me kaidehn kitail a ihs, me kaidehn met a ia. E patohwan kaimwisekkihla ah tungoal sakaradahn sapwellimen wehin Pohnpei congratulations de kaping ong President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, Vice President en FSM, The Honorable Aaron B. Palik, Speaker en FSM Congress, The Honorable Esmond B. Moses, oh tohn mwomwohd ka-23 en FSM Congress pwehki pwukoa lap me re pahn taukihongehr wehi. President Simina patohwan patohng sakarada wet oh kapingkihong koaros me iang towehda kasarawi wet arail tungoal utuht oh friendship de minimin me kin sansalong wehi wet. E patohwan sakarkihda me Simina Palik Administration pahn patohwan wia uwen kak koaros en ehupene ong ni wiepen doadoahk kan me ira taukier ong wehi wet oh pwehki pwukoa lap wet, e patohwan pekipekihte kupwuren wehi ong ni apwalihda pwukoa kesempwal. kesempwal akan me mie. E pil patohwan pohnese oh kapingki doadoahk kesempwal de leadership en irail former FSM leader de irail akan me katengehda wehi wet leledo wasa patoh ie rahnwet. Iei wahn arail tungoal doadoahk me alahda soahng mwahu kan koaros me pwaidahr rahn pwukat. Kaping tohrohr ong irail weliepen state kan, kepina, legislature, oh government en wehi tikitik kan nan FSM, pwehki pwukoa kesempwal akan me re pil pahkihong wehi wet. Komw mahsanih oaritikpen sakarada pwukat nan live video en rahno me patoh nan V6AH YouTube channel. Me ketin oh patohwan patohng kasarawi wet iei irail sohpeidi kan en wehin Pohnpei, weliepen Diocese of the Caroline Islands, Bishop Julio Angel, irail tohn Diplomatic Corps, de weliepen wehin liki kan, weliepen government oh non-governmental organization kan me patoh FSM, lapalap oh weliepen government en wehi pahieu kan nan FSM, oh pil iangahki tohn wehi unsek. Iei Bishop Angel oh Reverend Midian Tine me ketin de patohwan wia loulou en rahno. Oh irail pwihn en koul sang Satawal nan wehin Chuuk me patohwan wia koul de kamweit ni kasarawi wet. A irail pwihn en koul sang Pacific Mission Fellowship me patohwan koulki FSM National Anthem ni ritidahn kasarawi wet. Kaping kalahngan ong sponsor de irail akan me patohwandahr arail tungoal tohto de sawas ong ni doadoahk kesempwal wet, oh irail pwukat iei me iangahki FSM Telecommunications Corporation, FSMTC, Ramp and Maida Law Firm, Micronesia Registration Advisors, MRA, Bank of the FSM, CITIC Pacific, Moylan's, Palau Shipping Company, Vital, FSM Development Bank, Blacksun Corporation, GPPC, NIH Corporation, Pohnpei Utilities Corporation, PUC, Construction Block Corporation, WAAP, Truck Transportation Company, Liangton Overseas Fisheries, Bank of Guam, Chuuk Public Utility Corporation, CPUC, Marina Express Lines, L5 Hotel, Kiowa Shipping Corporation, Sea Transportation Agency, Trapel, Micronesia Insurance Management, XIX Store, oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation, de V6AH. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie.